Uma ngamtshela ngumfazi mntayi. Mfethu ngihamba nama celebrity lana. Senzelwe uW Sinkwa, hey. Balokho bekhalile abantu. Balokho bekhalile abantu. Phambili iscope. Hello. Eh bafo. Cela isikhathi lapho. Ngoza nje. Isikhathi lapho kwethu manje. Yeni phela mayikhuluma ngesikhathi. Ngikuphi bafowethu? Ngike ngakutshela ngithi ukuthi geza la. Wozani la. Sizobonana ngizodlala. W Sinkwa. Yabongo. Ngapha bani? Kudliwe izingwe. Ngapha bani? Hawu, hlubesi inkanzi isikhala emabheki. Hamba kahle. Bubu TikTok le. Ya, TikTok le. Hayi, inkanzi siphusha ngisho emabheshi. Ubale. Ngifuna ungihlabe thuba. Hawu. Hey. Uthi ngifuna ungihlabe thuba. Hawu, kanje ngihlaba kanjani manje ma? Ngihlaba kanjani manje? Bon. Ngoba namaphula avaliwe dala. Awavaliwe. Hey man. Bize lapha. Hello. Oh manje ujabule sengu. Hawu, ngishuthele yona. Ngifuna ukuyibona. Hawu, ngishuthele yona. Yo yo bafethu, hey mlungu. Angisethekwini. Ngizobhuda, angisazohamba, ngiyobhukuda nami. Alukhona ibhukuthi. Alokhu noma ngingahlala la. Jumpisi. Oh, we're shooting. Oh, shooting. Ngiyacruise lapha. Ya, sa cruise. Oh, ma udabuliseko. Hey mana. Oh, nami. Kanti ngiyaziwa yini mina nesifutha nami? Cha, Nkosi yami, senze. Kubani mina? Ngiyadlala. Hey, right. Hayi, sibongile. Yebo. Ngiqeda ukubona uWC, ngihamba naye. Ngihamba naye lo. Ah, ngiyawuhlina ubu uhlinile lapha. Awubhuti. Hamba kanjani? Ngiyaphila kuwe. Great. Ah, Sakubona ecampusini uqashana. Eh, umuntu wethu ufika sezofunda noma mhlawumbe ezo-attenda nje noma ezobhala. Bese nginyamalala, ngihlezi ngihleli. Akodama usa grand bana sikhaya. Ngakwethu wena. Ube grand. Yazo-ke zala. Akujwayelekile ukuthi ngibingelelwe zinkeshembe bafowethu. Insizwa ijwayele ukungisaluthi. Sibonge lapho bafowethu. Nikhandani lapho? Hayi, khona into esiyiphekayo mfowethu lana. Nizobona ntambama kodwa. Luis Lovers. Nizobona ntambama bafowethu into esiyiphekayo lana eNangwe Beach. Khona kodwa into esiyiphekayo uLozola. Hello, njani ma? Dabisiko sambona. Ah, ngiyawuhlinile laphana. No baba. Nale yansizwa lapha. Video le futhi hayi yabo. Uzoyenza. Somthola umuntu ozoyenza, uzoyenza. Kodwa kumele senze udabisiko. Naso ishangana. Zwakala, zwakala, zwakala. Awunangoku yes. YouTube content kuleka kuleka kuleka. Ngihlelelo khona namhlanje khona ama video engizowashaya. Yeah. Ngilokho ngihlelile nje leyo. Niyakushisa ilanga bo. Khululeka khululeka. Ah. Isigcine siyasilishaya igagasi. Ale ntombi la idinge le ukuthi ngayenza nayo. Ngabe uyaganga. Bafo ngabe uyiyekele. Sakukhulumela nayo. Akukhulumela nje sikutshelele. Nayo lezayo. Hayi hayi. I-right. Silinde nje la yini. To a left. Hayi Left yazi more. ngitshela mfethu. Sawubona ma. Sicela ukuhlupha nje kancane. Hayi isikhathi eside. Ujahileni. Ngibona. Ujahile nawe. Sifuna nje cha, kone video esifuna uyiqopha. Hawu yini. Uyabaleka. Uyabaleka umama. Hayi bengimele simhlakaniphele sibambe isikhama sakho. Usho uthini mama bhuti omdala? Oh mom, your biggest fan. Engibhaphele qaba mayaka. Ngathi uyingane. Thandile shame. Ngcono kuthiwa ngilapha. Shaya ivideo noma isithombe kahle. Okay. Shintshani. Lena amakhamjuzeke ivideo. Abashapulele kamyam bebone. Abashapulele babone kamyam. Bebone. Awusicela Shintshani shintshe ini manje? Manje ngifuna sishintshe iyabaleka la ntombi khona ivideo besifuna uyishaya. Seniyobona ngayo seyibophile. Awuyini. UPrincess unamanga. Namanga. Mina I'm your biggest fan Princess. Usenzele kanti ushaya. Ah likhona kabuqhamu ufake yini? Ufake wona amapijama igawuni ikhona. Yeah, Gavin is here. My mentor. Yimi mentor yakho? Ngizwe namanzi, ayi is not. Ayi angeke ngiye olwandle mina kugcwele, kodwa ngeke ngifuna ukuyobhukuda. Yize kugcwele, kodwa ima ngibhukude ngizobhukuda. Enever. Bafethu angihamba mina bengizonibingelela kuphela nebhetri manje khona abantu esamele ngihlangane nabo futhi la. Ngiyanithanda nginikhonzile. Yeah, South Beach. Ah, ngikulive. Hayi khuleka. Sanibona. Oh. Wena iya. Oh. Eish. Sebezoyiphatha ubuso. Hayi kulungile. Mfishane. Uthini ngizobhuka thuba I available yini today. Sisi wami angidakelwa mina. Uzothiwa ngiyadayisa. Yo shit. Yo rabanek. Yo dash it on. Huh? Oh, live. Ah. Ufuna? Awuthi awuthi ngikhansele indaba yokuzana. Ini? Asishinda lo. Bathe la bathi abasezi. Awuthi ngiqale ngibese. Bafethu papa yini? Ngizonibona.